Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ахада амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа аилархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Ақыҭанхацәа ацхыраара рыҭаразы. Ақыҭанхамҩа аминистрра аҟны изларыӡбаз ала, гектарк аҟынӡа анхацәа ирыҵаркуа адгьылқәа хәыда-ԥсада ирзырцәаӷәоит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны апремиера ҿыц рҽазыҟарҵоит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба апрокуратура ахадеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи рнапхгаҩцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Рауль Ҳаџьымба дазҵаауан Аҟәа араион аҿы аҭыԥ змаз ауаҩ шьреи, Гал апрель 9 рзы хаҵеи ԥҳәыси ршьреи, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахатә шәарҭадара ҟәша уаанӡатәи аусзуҩцәа рҳәамҭақәеи рзы аусҭҵаарақәа рымҩаԥысшьа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ауаажәлар рыҩныҵҟа анырра ӷәӷәа ҟарҵеит Аҟәа араион аҿы инхоз ирықәланы аԥшәма ишьреи, иԥҳәыс ахәра ӷәӷәақәа лынҵареи, иара убасгьы Гал ақалақь аҟны апрель 9 ахәылбыҽха хаҵеи ԥҳәыси ршьреи. С учётом той ситуации, которая сейчас складывается и уже, к сожалению, имеет место, я хотел бы узнать у тех, кто непосредственно занимается это по маяку и по вчерашним событиям в Гал. Аԥсны апрокурор хада Зураб Ачба иҳәеит аусҭҵаара шхацырку ишымҩаԥырго амедицинатә експертизақәа. Гал хаҵеи ԥҳәыси ршьразы аусҭҵаара хацыркуп, ишьақәыргылоуп уи ҟазҵаз ихаҭара. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анапхгара агәыӷра рымоуп Аҟәа араион аҿы ацәгьоура еиҿызкааз аанкылахап ҳәа. В первой половине дня до совещания у вас мы проводили совещание с участием оперативных сотрудников центрального аппарата, руководства ОВД по Сухумскому району и прокуратура Сухумского района. Мы наметили на сегодняшний день и вообще на неделю определённый фронт работы. Там у нас появилась необходимость провести дополнительное обследование территории. Ну, одним словом, мы делаем всё для того, чтобы раскрыть данное преступление. Это резонансные преступления. И эти преступления должны быть раскрыты. Арҭ ацәгьоурақәа ртема иацҵо Аԥсны Ахада аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура анапхгара даҽазныкгьы ирыдиҵеит Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа ахылаԥшра арӷәӷәара. Что касается службы государственной безопасности, вопросы границы. Для того, чтобы провести соответствующие работы по раскрытию данного преступления, которое имело вчера место, вы должны сделать всё для того, чтобы граница у нас была закрыта. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахатә шәарҭадара ҟәша уаанӡатәи аусзуҩцәа рҳәамҭақәа рзы апрокуратура ахада ишахәҭоу аусҭҵаара мҩаԥнагарц адҵа ҟаиҵеит атәыла ахада. Я к вам, как к генеральному прокурору, обратился и требую проведения соответствующей работы по выданным всем этим информациям, провести тщательную проверку, насколько всё это соответствует действительности. Если это имеет место, то значит, я ещё раз говорю, вот здесь вот в присутствии всего руководства МВД. Я спрошу и с руководства МВД, но если таковое не имеет места, то значит, эти люди за все свои высказывания и действия должны нести ответственность. Атәыла ахада убасгьы иҳәеит аминистрраҿы аструктуратә еиҭакрақәа аиҳабыра рықәҵарала ишымҩаԥгалатәу. Что касается МВД, если вы принимаете решение о изменении в своей структуре, то вы должны знать, что структурные изменения могут производиться только в рамках Кабинета министров. Но никто ещё не отменял вопросы, связанные с темой кадровой тематики. У нас вопросы присвоения званий, присвоения соответствующих должностных положений никто не отменял. У нас лицо, вчера бывшее лейтенантом, сегодня может вырасти до полковника. Извините меня. За какие заслуги мы производим такого рода изменения? Я просил бы к этому вопросу очень серьёзно подойти. Вот я требую от Генеральной прокуратуры тщательно изучить этот вопрос и, действуя в рамках и строго в соответствии с законом, поставить вопрос о мерах ответственности по отношению к обеим сторонам. Виновны если эти лица, которые соответствующим образом представили эту ситуацию таковым, значит, они должны нести ответственность. Виновно руководство МВД, значит, они понесут ответственность. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иҳәеит, ахатә шәарҭадара уаанӡатәи аусуцәа ирҳәази, асоциалтә ҳақәа рҟны аминистрра анапхгара аҵарҭыша ргоит ҳәа ирҳәои рзы апрокуратура хада аусҭҵаара мҩаԥнагарц. Сегодня это перенесено в состав МТС. Единственное, чем я могу гордиться как министр внутренних дел, что у меня руки чистые и совесть чиста. Если кто-то хочет меня в эту грязь втоптать, у него ничего не получится. Аминистр аҳәара ҟаиҵеит аусҭҵаарақәа мҩаԥыргонаҵ аамҭала имаҵзура ааныжьра шиҭаху. Уи аҭакс Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ас еиԥш иҟоу акадртә зҵаарақәа аҳәынҭқарра ахада ишиӡбо, аццакра шаҭахым. Анаҩс аилацәажәара мҩаԥысуан ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апрель 10 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы аҵаиҩит Жәлар Реизара апарламент афбатәи ааԥхьара актәи аилатәаразы аусԥҟа. Уаҟа иазгәаҭоуп, Аԥсны Аконституциа 41-тәи ахәҭаҷ инақәыршәаны, Жәлар Реизара апарламент афбатәи ааԥхьара актәи аилатәара мҩаԥгазарц ҳазну ашықәс апрель 12 асааҭ 12 рзы. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит Удмуртиатәи Ареспублика ааглыхратә палата ахаҭарнакцәеи ажурналистцәеи. Атәыла ахада агәыӷра ааирԥшит Аԥсни Удмуртиеи рыбжьара аԥхьаҟа аизыҟазаашьақәа рыҿиаразы. Удмуртиатәи ажурналистцәа рызҿлымҳан Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа. Аԥсны Ахада иҳәеит, Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа аполитика аҟны еиԥш аекономика аганахьалагьы хадара злоу акы акәны дшахәаԥшуа. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит убасгьы ҳтәыла аҿиаразы ахатә лшарақәагь шамоу. Иҳәеит аус шадуло атуризм аҿиаразы ҩышықәсатәи апрограмма. Атәыла ахада иажәақәа рыла, Урыстәылатәи аԥсшьаҩцәа зҭаауа аҳәаанырцәтәи атәылақәа рыбжьара Аԥсны актәи аҭыԥ ааннакылоит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Рауль Ҳаџьымба даҽазныкгьы дазааҭгылеит Аԥсни Удмуртиатәи Республикеи рыбжьара реизыҟазаашьа арӷәӷәара шахәҭоу. Сынтәа раԥхьаӡа акәны хәыда-ԥсада анхацәа ирыҵаркуа гектарк инарзынаԥшуа адгьыл раԥхьатәи ацәаӷәара аҳәынҭқарра ахахьы иагоит. Абри атәы иҳәеит иахьа ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтә амашьына-технологиатә станциақәа реиҳабцәа алархәны имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Аиԥылара аарту ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба иазгәеиҭеит, зымҽхак ҭбаау ари аус ҭакԥхықәрала ишазнеитәу. Анхацәа ацхыраара раҳҭароуп, уи ҳара иаҳуалуп, иҳәеит аминистр. Аиԥылараҿы иҳәан иара убас, анхацәа рыбжьара аилыбамкаара цәырымҵырц азы ақыҭа хадацәа заа ишраҳәатәу, хәыда-ԥсада анхаҩы изырцәаӷәо гектарк имхы шакәу. Хықәкыла аҳәынҭқарра ахада дақәшаҳаҭны ауаа, ҳауаажәлар ирылаҳҳәеит раԥхьатәи ацәаӷәара хәыда-ԥсада ҳауаажәлар рымхқәа шырзаҳцәаӷәо. Абри ҳазҿу акампаниа убысҟак аус хьанҭоуп, убысҟак акәамаҵамақәа аҵоуп. Ари зегьы, уажәы ашьхагьы агагьы зегьы рҿы ҳазнеиӡом. Акы, ҩба, ҳара иҳамоу атехникақәа абыржәы нас зегь шәгәаанагара шәҳәозар акәхап, заҟа рыԥсы ҭои, заҟа ҳхы иаҳзархәои, убри иҳамоу атехника анаҩсангьы ахатә техника змоу, убри аԥара шәаны дааганы ҳхы ахьаҳгаз аус ҳаԥсуазаргьы ҟаҳҵароуп. Иааидкылан ҳреспубликаҿы хәыда-ԥсада ирцәырӷәӷәараны иҟоуп 3000 гектар инарзынаԥшуа адгьыл. Аиԥылара иалахәыз араионқәа рҟынтәи амашьына-технологиатә станциақәа реиҳабацәа иазааҭгылеит ирԥыло ауадаҩрақәа ртәы. Дара ирҳәеит ирымоу атехника шыжәхьоу, аха рхатәы мчқәа рыла урҭ шырыӡбо. Ақыҭанхамҩа министр Даур Ҭарба иазгәеиҭеит, ҳанхацәа рыдгьылқәа рыцәаӷәара мҩаԥыргонаҵы ишеиҿкаахо уи ахылаԥшра азҭо аштаб, ауааԥсыра гәынамӡарак анрызцәырҵуа адырра ҟарҵар ахьалшо. Иааидкылан иуҳәар алшоит Аԥсны араионқәа зегьы рҿы ацәаӷәара аамҭа иазыхиоуп ҳәа. Ақыҭанхамҩа министрра амашьына-технологиатә станциа аиҳабы Мурман Џьопуа иҳәеит, агәыӷра шыҟоу ари ихацдыркыз аус қәҿиарала имҩаԥысып ҳәа. Иахьа уаҵәы ҳазыԥшуп, еиҭах абри излацәаӷәо ацәаӷәақәа, плуг ҳәа изышьҭоу акәаҭанқәа. Убырҭ раҳҭоит аҿыцқәа, аиха иаҿарҵо, лемех ҳәа изышьҭоу убырҭ раҳҭоит. Амҩа иқәуп, иаарциуп, зегь рыла ҳаиқәшәоуп, ҳалшартә иҟоуп ҳаиахьатәи ҳаду адҵа, аҳәынҭқар иҳаиҭаз адҵа анагӡара. Абас амалаҳәа ирцәаҳҵәахыртә еиԥш аҭагылазаашьа уажәраанӡа иҳамаӡамызт. Сынтәа Анцәа иҟынтәи абри аҩыза аҭагылашьа ҟалеит, МТС-қәа зегьы-зегьы хиоуп, гәахәарыла ирыдыркылеит, ус ибзиангьы имҩаԥаҳгап ҳәа сгәы иаанагоит. Очамчыра араион аҿы адгьыл ацәаӷәаразы аусурақәа хацыркхараны иҟоуп маи мза инаркны. Ақыҭа хадацәа аусурақәа ахьымҩаԥгатәу ақыҭақәа рыӡбахә анырҳәалак, адгьыл ацәаӷәара иалагоит. Очамчыра араион амашьына-технологиатә станциа аиҳабы Ешсоу Гәыргәлиа иажәақәа рыла, ирыду адҵа анагӡара иазыхиоуп. Ну, Очамчыра араион 18 ақыҭоуп, ари иҳамоу атехника какака ушьҭыргьы ирызхом, аха ака ҩба-ҩба, хԥа-хԥа рыла графикшәа ақыҭақәа рахь ишьҭны аусқәа мҩаԥаҳгоит, есышықәса ишааҳҵо еиԥш. Сынтәагьы убас иҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Ақыҭа аиҳабацәа ааиуеит, азаиавкақәа ҳарҭоит. Очамчыра араион уажәы ари хәыда-ԥсада ҳәа актәи ацәаӷәара анаҳәа, ауаа иззымцәаӷәоз ауаагьы уажә ҵыԥх иаҳцәаӷәаз аҵкьыс сынтәа еиҳаны ацәаӷәатә ҟалоит. Уи уа иарбоу адгьыл ацәаӷәара еиҳангьы иҟалоит, аха ирзаҳцәаӷәап иахьынӡаҳалшо. Ақыҭанхамҩа министр аԥхьаҟагьы агәы иҭоуп рымчқәа ахьынӡазхо ҳанхацәа ацхыраара рыҭара. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистрреи Уралтәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә университети Урыстәылатәи ашәҟәҭыжьырҭа Просвещениеи Аҟәатәи ацхыраагӡатә школ аҟны апрель 10 инаркны 12-нӡа имҩаԥыргоит аурыс-аԥсуа дефектологиа амшқәа. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Урыстәылантәи иааиз асасцәеи Аҟәатәи ацхыраагӡатә школ аусзуҩцәеи аконференциа иалагаанӡа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҟны аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан. Аурыс ҵарауаҩ, аграҭҵааҩ Лев Выготски игәалашәара иазку аурыс-аԥсуа дефектологиа амшқәа мчыбжьык ирҭагӡаны имҩаԥысуеит Аҟәатәи ахԥатәи ацхыраагӡатә школ аҟны. Жәларбжьаратәи аконференциа иалахәуп Урал-Сибратәи арегион, Свердловсктәи аобласт, Ханты-Мансийсктәи автономтә округ, иара убас Уралтәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә университет ахаҭарнакцәа. Урҭ аԥсихологцәа, арҵаҩцәа, алогопедцәа, аҵарадырраҿ аԥыжәара змоу аекспертцәа. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахоит аилацәажәарақәа, асеминарқәа, еиуеиԥшым амаҭәарқәа, аматематика, агеографиа, абиологиа, аурыс бызшәа, ахәыҷқәа рызнагашьа иазку амастер-классқәа. Иаарту аурокқәа ҷыдала аиҵбыратә аклассқәа зхысуа амаҭәарқәа зегьы рҟны. Аконференциа хықәкыс хадас иамоуп зылшара ԥку ахәыҷқәа аҵара дырҵареи рааӡареи, ишԥаиҿкаатәу убри аҵарааӡатә процесс, ииашаны иҿкаатәуп арҭ ахәыҷқәа рзыҳәан, убриоуп хықәкыс иамоу ари аконференциа. Аԥсны ацхыраагӡатә школқәа ҩба ыҟоуп, акы Аҟәа, араҟа аҵара рҵоит 127-ҩык аҵаҩцәа, егьи Тҟәарчал, уаҟа быжьҩык роуп аҵара зҵо. Агра ауаҩы даниуа ицқьир ауеит, ма ишьҭихыр ауеит иԥсҭазаараҟны еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны. Убри аан акраҵанакуеит агра змоу икәша-мыкәша иҟоу ауаа иганахьала рхымҩаԥгашьа. Агра змоу ахәыҷқәа ҷыдала аҵара дырҵареи досу дара рылшарақәа аадырԥшыртә хаҭала аус рыдулара иазку аметодика иабзоураны ацхыраагӡатә школқәа ирҭоу ахәыҷқәа хәыҷы-хәыҷла рылшарақәа аатуа иалагоит. Одним из важнейших условий это является наличие специальных учебников, специальных рабочих тетрадей, специальных дидактических материалов. И вот, собственно, функция нашей фирмы, я имею в виду издательства, и заключается в том, чтобы на парту ребенку предложить не просто какую-то методику, а предложить конкретный учебный материал, с которым бы этот ребенок мог работать. И эти материалы учебные учитывают их психофизиологические возможности, учитывают их возрастные и индивидуальные особенности. Аҟәатәи ацхыраагӡатә школ аҿы аԥышәеимадара хықәкыс змоу аконференциақәа рымҩаԥгара зылшара ԥку ахәыҷқәа аус рыдызуло аҵаҩцәа рзы ицхыраагӡа дууп, лҳәеит Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиԥҳа. Сгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟагьы дареи ҳареи ҳусеицура иацҵахап ҳәа, асеминартә усурақәа рыдагьы апрактикатә усурақәа иаҳа рыҽдырҭбаап ҳәа. Ас еиԥш иҟоу аусеицура алҵшәа ҟанаҵоит, ҳәарада, ҳара ҳарҵаҩцәа ари ашкол аҿы аус зуеи, егьырҭ азеиԥшҵаратә школқәа рҿы аус зуа аԥсихологцәеи алогопедцәеи русура ацхыраара аҭараҿы. Мчыбжьык ирылагӡаны имҩаԥысуа аконференциа аихшьаалараан иҟаҵахоит аграҭҵаара аус иахәарҭахаша абжьгарақәа. Ҳамидан Гәымԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мышқәак раԥхьа Аԥснынтәи Иерусалимҟа аҭыԥ ԥшьақәа рҭааразы амҩа иқәлеит 40-ҩык ҳтәылауаа. Урҭ алшара рымоуп рхы аладырхәырц уаҟа имҩаԥысуа амшаԥаламҭалазтәи аныҳәарақәа зегьы. Раԥхьатәи амшқәа рзы Аԥснынтәи инеиз анцәаихаҵаҩцәа ҭааит Иерусалим иҟоу ақьырсиантә ныҳәарҭа хада. Иара убас рхы аладырхәит аџьартә ныҟәара. Иаса Қьырса Иерусалим иалалара аныҳәа аҽны аҭыԥ ԥшьақәа ирҭаауа апальма амахәқәа кны адәахьы идәылҵуеит. Адунеи еиуеиԥшым акәакьқәа рҟынтәи ақьырсианцәа апальма амахәқәа кны иматанеиуа ари амҩа ианысит. Урҭ ирыцын аԥсуа гәыԥгьы. Анаҩс дара ҭааит Кана Галилеитәи аԥшьаҭыԥ, Аԥсны аиаша ақьырсиан хаҵара алазырҵәоз ацҳаражәҳәаҩ Симон Канатәи шьҭрала уаатәиуп. Аԥсуа гәыԥ зҭааз ауахәама Иаса Қьырса ирҿиаз аџьашьахәы Симон ичараҟны аӡы аҩы аналеихыз ахҭыс аҳаҭыр азы иргылоу ауп. Иаҭааит иара убасгьы аԥсҿыхҩы имаҷымкәа аџьашьахәқәа ахьирҿиоз Галилеитәи аӡиа. Аӡиа ихықәгылоу 12-ҩык анцәаиҵаҩцәа рыхьӡ зху рацәак идуум ауахәама ԥшӡаҟны аныҳәара рхы аладырхәит. Ҳгылоу аҭыԥ аҟынӡа ҳаауеижьҭеи ҩышықәсоуп. Ари аҵак ду амоуп Аԥсны иқәынхо ауаажәлар зегь рзыҳәан. Афон иҳамоуп Симон Кананит ҳәа ҳахьнеиуа, ҳара анцәаихаҵара убри аҟара излаҳалоу ала, араҟа Иерусалим иҟоуп абри аҩыза аҭыԥ. Убри азы ҳаацыԥхьаӡа абра ҳааиуеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аԥсуа драматә театр аҟны аҟазаратә ԥсҭазаара еилашуеит. Лассы-лассы араҟа иқәдыргылоит зегь бзиа еицырбо, еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа раԥҵамҭақәа рыла аспектакльқәа. Убас апрель мза 11 рзы аԥсуа драматә театр актиорцәа инарыгӡоит Федерико Гарсиа Лорка иҩымҭа Бернарда Альба лыҩны захьӡу аспектакль. Аҽазыҟаҵарақәа дрыхәаԥшуан Наала Қаҩԥҳа. Лассы-ласс аԥенџьыр ахыцқәа сыркылԥшны Пепе сихәаԥшуан, аха иара уахьатрацәа иаргылаз абаб даҵәахызшәа дысцәыҵуеит. Абри зегь бара бааԥсыроуп изыхҟьо. Анцәа иҳәа, нана. Иахьа даауама Пепе? Мап, иан длыцны ақалақь ахь дцеит. Уи бзиоуп. Ус анакәха, заанӡа ҳашьҭалап. Аԥсуа драматә театр актиорцәа ҩымз раахыс аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Ҳаспектакль Бернарда Альба лыҩны ахәаԥшцәа идырбараны иҟоуп апрель мза 11 рзы. Мышкы ауп инхаз, ҳактиорцәа ирыдуп аҭакԥхықәра, избанзар Гарсиа Лорка иҩымҭала раԥхьаӡа акәны аспектакль ықәыргылан 1960-тәи ашықәсқәа раан. Усҟан арежиссиор Хәыта Џьапуа иқәыргыламҭа ишьаарҵәырахаз ачара ахәаԥшцәа гәахәара дула ирыдыркылеит. Уи аахыс аԥсуа театр аҿы ари испаниатәи автор иҩымҭақәа рыла иқәыргылаз аспектакльқәа даараӡа имаҷуп. Ихадароу арольқәа руак назыгӡо Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Изольда Арухаа-ԥҳа лажәақәа рыла, уи иаалырԥшуа зхаҵа дзыԥхаз, хәҩык аԥҳацәа ззынхаз Бернарда лроль даараӡа ихьанҭоуп. Ари аԥҳәыс даараӡа лҽырӷәӷәаны иҟоу, иакәым акы лҭаҳцәа рзыҳәан ирымҳәарц азыҳәан абас лхәыҷқәа дреисны мацара абас иаалгоит. Аха аԥсҭазаара ԥсҭазаароуп, аԥсҭазаараҿы аӡӷабцәа хаҵа ицаша роуп, арҭ изызҳаз ахацәа ирызхьаԥшыр рҭахуп, ахацәа маҷхеит дара рзы, насгьы иахьакәым аҭаацәара еизылшьҭыр лҭахӡам. Аспектакль иалахәу зегь ҳәсақәоуп, ани хәҩык лыхшареи, лымаҵ зуа ҩыџьа аҳәсеи, насгьы аиҭым амузыкант. Убас иҟалоит, Бернарда лыԥҳацәа хҩык ҷкәынак иахь ацәаныррақәа рызцәырҵуеит, убри иахҟьаны аиҵбы лҽыкнаҳаны лҽылшьуеит. Аха ан Бернарда лыԥҳа лыԥсра аасҭа ауаа илзырҳәо еиҳа игәнылгоит. Илыӡбоит лыԥҳа лыԥсра зыхҟьаз лӡарц. Арежиссиор Мадина Аргәын илҳәоит, апиесаҿы иаҳбо ауаа рыԥсҭазаашьеи аԥсуаа ртрадициақәеи оумашәа иубаратәы ишеиԥшу. Са сгәанала, дарбан режиссиорзаалак, иарбан пиесазаалак акы анышьҭихуа, дазхәыцуеит иахьатәи ҳамш иақәнаго, иақәнагаму. Хымԥада иақәнагоуп, аха уи адагьы сара исҳәарц исҭаху, абас иааины, нас, апрогонқәа збақәо ыҟоуп ҳҩызцәа. Убыс рҳәоит, ари аиспантә автор имҩызшәоуп ишыҟоу ҳара ҳаԥсуа ҳҵасқәа. Убра иҟоуп монологк, ирҳәоит, усҟан, рҳәеит, аҭацацәа аԥрашәа еиқәаҵәақәа рҿадыршәон, уажәы аԥрашәа ашкәакәақәа рҿаршәуп ҳәа, аҩыжәра иаҿуп, рҳәеит. Анкьа ус иҟаӡамызт ҳәа, ишазгәаҳҭо ала, ҳаргьы иҳамдыруеи, ҳаԥсуа ҭацацәа анкьа аԥрашәа аиқәаҵәа акәын ирхарҵоз аҭацацәа. Уажәы нас еиҳа Аевропахь ҳаиасит. Аиспанеццәагьы уи рымоуп. Аиҭым амузыкант лроль назыгӡо Хьыбла Мықәба илҳәоит ари аспектакль угәалаҟазаара шьҭызхуа акы акәны ишыҟам, аха даараӡа ушархәыцуа. Ари аспектакль аҿы сара сроль ароль хадақәа иреиуаӡам, аха Сара сзын даараӡа аҵак ду амоуп, аҭакԥхықәрагьы сыдуп. Сгәы иаанагоит, зегьы маншәаланы имҩаԥысып ҳәа, дара актиорцәа иалахәугьы аманшәалара рзеиӷьасшьоит. Агәра ганагьы сыҟоуп ахәаԥшыҩ ишигәаԥхо ҳаспектакль, избан акәзар, даараӡа аинтерес аҵоуп. Усҟак игәырӷьаратә спектакльмзаргьы, узырхәыцша акоуп. Иҳәатәуп Бернарда Альба лыҩны ари Гарсиа Лорка аҵыхәтәантәи идраматә ҩымҭа шакәу, уи шаԥиҵаз иԥсра мызкибжак ишагыз, Бернардагьы апрототип дышлымаз. Уи Гарсиа Лорка игәылаԥҳәыс лакәын. Ари апиеса даараӡа уархәыцуеит, ауаа ирҳәо мацара уазхәыцуа уалагар, уҭанархар алшоит. Наала Қаҩԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра ақалақь иахьаҵанакуа амҽхакы ҭбаала арыцқьаратә усурақәа мҩаԥыргеит. Араион анапхгара иаԥшьнагаз аус рхаладырхәит ақалақь еиуеиԥшым аусбарҭақәа русзуҩцәеи хыԥхьаӡа рацәала ауааԥсыреи. Ишдыру еиԥш, аԥхын аамҭазы ҳреспублика аԥсшьара ҳәа иҭаауа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәахоит. Урҭ рыхәҭак рыԥсшьара рхыргоит Очамчыра ақалақь аҿы. Ақалақь ахаҿра аиӷьтәразы аҵыхәтәантәи аамҭазы имҩаԥырго аусурақәа рацәоуп. Ацқьара иахылаԥшуа аусбарҭақәа иааиԥмырҟьаӡакәа аус руеит, аха дара рхала ақалақь зегьы ахылаԥшра рылшом. Ааигәа еиҿкааз ауснагӡатә ауаа гәахәарыла рхаладырхәит. Амшын аԥшаҳәа, ақалақь амҩадуқәа, ашколқәа, еиуеиԥшым аусбарҭақәа рыкәша-мыкәша, дасу изларылшоз ала, ақалақь арыцқьара иацхраауан. Аусурақәа ирыдыԥхьалан атехника ҷыдагьы. Сегодня, вот вы видите, вышли работники администрации, занимаются чисткой, уборкой. Готовимся к летнему сезону, чтобы приезжие туристы, которые приедут в Очамчиру, чтобы не было нам стыдно. Сейчас мы уже проводим не только на берегу, и по всему городу такие субботники. Агәамсам еизганы ақәгара анаҩсгьы аҵлақәеи аҵиаақәеи еилырхуан. Ақалақьуаа ракәзар, ибзианы еилыркаауеит зегьы ишрыцку рықалақь ацқьара, убри азоуп аашьарак ҟамҵакәа ирылшо ала ари аус изахаҵгылаз. Очамчыра араион ахадареи аҿареи аспорти аҟәша аусзуҩцәа ҳаԥшьгарала иахьа имҩаԥган акциа «Ицқьоу ақалақь» ҳәа хьӡыс измаз. Ишыжәбо еиԥш, ирацәаҩны аҩызцәа ҳавагылеит, ацхыраара ҳарҭеит. Очамчыра ақалақь арыцқьаразы аусурақәа лассы-лассы рымҩаԥгара азгәаҭоуп. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апрель мза 18 инаркны 21-нӡа имҩаԥгахоит акьыба ачымазара азаанаҵ ашьақәыргылара «Амчыбжь» захьӡу акциа. Уи мҩаԥысуеит онкологиатә центр аҟны. Имҩаԥыргоит жәларбжьаратәи аҩаӡара змоу иналукааша аспециалистцәа-онкологцәа. Акциа иацы мҩаԥыргеит Евразиатәи акьыба ачымазара иаҿагылоу афонди, Онкологиа Евразиатәи Афедерациеи, Аԥсны амилаҭтә онкологиатә центри, ареспублика агәабзиарахьчара аминистрра ацхыраарала. Аҳақьымцәа аус руеит ашьыжь асааҭ 9 инаркны 16-нӡа. Акциа аҽалархәразы шәнапаҿы ишәымазароуп атәылауаҩ шәҟәы. Акциа иазку аинформациа аилкааразы, ашәҟәы аҽҭаҩразы, анкета ахарҭәаара шәылшоит Евразиатәи акьыба ачымазара аҿагыларазы афонд асайт аҿы, мамзаргьы абарҭ аҭелқәа рыла: 226 45 19, 226 88 40. Уажәы еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь азы шәгәы шьҭызхуа ажәабжьқәа еснагь шәааигәара иҟазааит, ҳәарада, амш аԥхара шәыцзааит. Амчыбжь актәи азбжаз анырра анаҭоит аҩадамра аҭашәарантәи иааиуа аҳауа-қәӷәӷәара ҳаракы. Амш шәшьуеит. Аҩбатәи азбжазы адгьылбжьаратә мшынтә аҳауа-қәӷәӷәара лаҟәы анырра анаҭалоит. Уи абзоураны ақәа леиӡом. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, уаҵәы анырра анаҭоит ихьшәашәоу аҳауа. Ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥша аласра изадоуп, секундк ала аласра 5-7 метр рҟынӡа инаӡоит. Ҿырԥшылатәи ҳауацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 7 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла градуск, ҽынла 6 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла градуск, ҽынла 8 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 5 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 5 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Очамчыра уахынла 5 градуск, ҽынла 13 градус. Гәылрыԥшь уахынла 5 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны амраҭашәаратәи ахәҭа: Гагра уахынла 6 градуск, ҽынла 14 градус. Пицунда уахынла 5 градуск, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 6 градуск, ҽынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц уахынла 7 градуск, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 6 градуск, ҽынла 14 градус, амшын азы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, апрель 11 инаркны 14-нӡа ақәа леиуазар ада дмацәыс ацны, уи иаанагоит аԥхынра даара ишоурахоит. Насгьы ҳазҭоу ашықәс азы араса рацәаны иҿалоит. Абри ауп иахьазы, абзиараз! Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.